Aquí vengo escribiendo la historia que voy viviendo. De menos a más, primero lo primero. Mi familia son el amor más sincero, el motivo por el cual yo me desvelo, pensando cómo hacer para salir de la rutina, poder darles algún día una mejor vida, como la soñamos todos algún día. Quiero ser el orgullo de mi familia. Las cosas tan difíciles que a veces pienso no lo logro.